Borok complain sokpai tongkha. Hati bo tisajak, chwng kunu phano nuhorya nai. Phaidi chwng jotono sati twilai phano achuklaina chwng. Phaidi. Tini salsa jora twi, tini Greater Tipraland bagwi. Chwng mana man? Chwng mana man? Mana man? Manya. Manya. Chwng thai. Abo khuksong phai tongkho. Borom gwnang Uma Shankar Debbarma, borom gwnang Ganesh Debbarma, borom gwnang Phirang hai khe Bidyut, taibo hai rwo sinro phai manjakha YTF ni, TWF ni president, borom gwnangjwk Sindhu Kona Jamatia, YTF ni tai phai manjakha chini ex EM khoroksa Chandrodoi Rupini borom gwnang, tai phai manjakha sinoro zonal ni, Sipahijola zonal ni, West zonal ni chairman borom gwnang Ranjit Debbarma, tai bang hambai maro TWF, tai ani colleague Tipra Motha, all the Sipahijola district ni joto leaders rokno puilano ang Tipra Motha tai Bubagrani wngwi norokno khulumung yapharo. Takhuk tai bukhuk song, chwng tini mass gathering khaimani mone ektano karon chwng thangsani mari chwng twrwk twrwk ringmani Bubagrani bisingtwi ringmani pore chwng tini aswk jorao sokphaikha. Mo bai chwng thangsa wngya kho, chwng thangsa wngnani teibo nangkho. Chwng tini satong tungjagwi, satong tungjakmano se chwng tini control khai maya hwnkhe thasigo chini takhuk soro saka Greater Tipraland mannani aswk easy ya. Boni bagwi chini right tongo chwng mannani, chini right no, chini democratic line o chwng thangwi nai, chini choba khaiwi, chini Greater Tipraland chwng swnamnai, swnamnai no. Boni bagwi khajani takhuk tai bukhuk song, chini oro ang nukha tini, chini o mati sai bairao je ongkhor belai kheno kwbang. Chwng uansugo tini chini Sipahijola district o hwnkhe belai no kotor program wngo. Ang Khowai rogo, Kamalpur rogo meeting rogo thangphuru sajago, sara Tripura rajyo o norokni Sipahijola district o je kunu motha, je kunu sengkrak, je kunu songstha jodi kwrak khe bachakha khe sara Tripura rajyo abo thwi wngwi bachao hwnwi borok sao. Kubui kok abo, Sipahijola district sara Tripura rajyoni khajani takhuk tai bukhuk songno chwng phwrwngo. Bagwi norok bukung da chukjak de, Sipahijola jolani takhuk song chini choba khainai tini Tipra Motha tubu hwnwi abo haiya. Choba jotono tamo khe oroni borok choba khainai tei kisa bisi wngna. Boni bagwi pai phlaiya hambai ani lukusongno phaidi chini Bubagra phai tongo, tai bisi ler glak, tai kisani bagwino chini Bubagra phainai, chini Bubagra, chini Greater Tipraland, chini thangsani message khlaina bagwi jotono doje romwi tongbaidi. Ang tai bisi kok saya, khasingo takhuk soro ano sajak, 10 minute jodi wngkha khe ang tai bobishoto kok ma salai hinwi sao. Boni bagwi boni kokno narwgwi ang 8 minute tong pairwi sino jotono khulumkha. Tipraland, Greater Tipraland mansinai, Bubagra ek lok thung, Tiprasa, Tiprajwk long live. Hambai. Belaino hambai. Chini borom gwnang Mwchang Buddha Debbarmano haino belaino samung tangkwrak Tipra Mothani adong. Phaidi hwnkhe chini bisingo darubai rok sopaijak. Bongno bahaino ang volunteer sono koinai risa tei badge rwi borom rwnani bagwi. Chini bwskango phai sopaijak chini Honorable MDC Mwchang Bidyut Debbarmano bwskango phaiwi risa tei badge rwi borom rwnani bagwi ang koio. Bo aboni yagulo bahaino tongo, chini oro phai sopaijak, belaino chini bagwi ha tei dophani samung khaijak, chini Mwchang Ranjit Debbarma, West Zonal Chairman, bono bahaino ang koio bwskango phaiwi risa tei badge rwnani bagwi borom rwna bagwi ang koio. Aboni logi bahaino chini oro phai manjak phaijak most senior leader, chini kwbangma political khai phaijak, most active, chini oro phaijak Mwchang Ok Debbarmano bahaino risa tei badge rwi borom rwna bagwi ang koio. Phaidi chwng jotono bongbai pal khe yaphang khoroknwi, please. Aboni yagulo bahaino chini oro phaijak chini kwbangma Debbarma. Phaidi tei waisa pal khe, come on. Phaidi hwnkhe chwng twrwk twrwk khaikheno. Kok khani thanglainai. Chini bwskango tabuk ang koinai. Kok kisa sanani bagwi. Chini borom gwnang mwchang Omiyo Noatia. Omiyo, burning speech. Jotono khulumkha, ani slai okra jara tongnai. Puilao ang norokno khulumo, tai phaimanjaknai joto chini leaders, ang mung khuliya, jotono waisa bai ang ani hakphangni wngwi khulumma tai hamjakma yapharwi ang kisisa kok sanai. Chwng saimano, chwng 12 tarik je Agartala Astabal gathering, o gathering o chwng poriskar clearly nukha je Tripura hao phainai salo, orthat phainai bwskangni 2023 o je election wngnai, Tripura ni laibuma o kaisa laibuma wngnani nai tongo. Oboni bagwi chwng jara specially chini youths chwng tabuk belai kheno active khe chwng samung tanglai tongo. Chwngno onek jorao onek political parties chwngno thokai kha, chwngno onek kisu khai kha. Norok jara tini oro phainai je tabuk bortoman government, je government chaluknai rok, je lollipop chwngno charwmani chwng saimani tongo, state council, haya khe ba TTC, norok mane mankha, state council haya khe ba TTC, je borok kok rwmani vision document ni je kok rini, borok development ni kok sao, sabka saath sabka bikas ni montro rwui chini borok rokno bibranto sorai tongo. Ang borokno question khainani muchungo, jodi no sabka saath sabka bikas, ek Tripura shrestho Tripura hinwi nwng je slogan rwo wngkha khai, je bortoman government prai 4.5 bochor running choliwi tongo. Nini je rajyo sorkarni department ni, nini mela goro, nini bishal goro, koto taka bu doptorni bwswk khoros wngkha, koto lokho, koto puisa khoros wngkha, ar somogro ADC elakani village committee o bu department ni bwswk khomota mane wngkha, nwng obo lukurokni bisingo nwng srai srai khe focus khlaina wngthung. Actually, sabka saath sabka bikas. Chwng saimano thanai ADC nirbachono somogro sara Tripura rajyo o je ekta atongko sristi khaiwi, borokno vote o khlaiwi, gonotontroni bumung sawi, tini o paikari hai gunda, hangama, akromon, sappa, vote riwibo, tarpore bo tini nokol khaibo, borok tini government, orthat sorkar gothon khlai maliya. Khumulwng chini, Khumulwng chini hinwi nai, je borok slogan rwmani, borok lasiya, borokni mwkhang Bangladesh ni cement bai plaster rwjak hai. Hani bagwi, borok je chwng bai dappabaji, je chwngno bibranto khaiwi ang sanani muchungo, ei je BJP ni government Tripura rajyo o borokni kuno songothon kwrwi, ei je 18 ni swkango sara pahar, sara Tiprasa elaka o borokni flag kainai borok kwrwi, ekta flag kainai borok kwrwi, orthat chini borokni vote bai chwngno kok rwui chwngno dukabas khaikha, jebabe borok chira choritro babe agini simi purbo purush ni simi chwngno thokaimani hai khe tabuk bortoman jugo bo chwngno thokaui tongo. Ei je tini government phaiwi somogro boro boro project joto somotol elaka o joto lokho lokho ni budget somosto somotol elaka o development khaiwi chwngno bonchona suson khai tongo. Haini bagwi onek wngwi thangkha, tai chwng suson bonchona khaiya, khaijakya, haini bagwi chwng muitu narwkna nangnai. Ei je Maharajano borok sonman rwo hwnwi, Maharajano sonman rwo hwnwi. Tini o onek jaga o onek soba prochar rogo borok sao, nwng buma hai sonman rwo bo. Ei je Tripura rajyo o Congress sason, hai khe ba CPM Bamfront ni sason porjonto. Ei je norok saimano Madhab Bari o, Madhab Bari o chini borokno guli theke Tripura ni Swarashtra Doptor Montri se Biplab Kumar Deb boni against kok sawi murti o guli kok rwnani bagwi chwng khaiya, omo hai chwng nangya, omo hai sonman nangya. Hani bagwi ang koinai, ei je Amiya Noatia, sei Amiya Noatia, nwng ano jeswk phano paikari hare mitha mamla khaidi, dorkar nangkha ei Amiya Noatia hai 1000 ya 50,000 jubok ready tongo. Ang poriskar clear muchungo, ei Amiya Noatia no paikari hare je mitha fake case rwo. Bini o ani borok rape khaijago, butharjago, government no, mane je kuno employee rok tini o murder khaijago, oboni protibad khaikha hwnkha khe Amiya Noatia communal threat khaio. Ar ang ani borok, ani takhuk bukhuk butharjagwi rape khaijagwi tongkha hwnkhe ang o jaga Bollywood ni romantic gan khnai maya, sei Amiya Noatia, nwng ano jeswk phano case rwdi, ang kiriya, jati tai ha dophani bagwi, samung tangnani bagwi, chwng itihas porinai, itihas swnamnai se chwng, hani bagwi, bwskangni salrogo, chini phiyokjak tong, hambai tei khulumkha. Belai no hambai, chini takhuk Amiya Noatia no, boni burning speech rwmani bagwi, bono paiphlaiya hambai. Haino hai chini bwskango narwai wngwi sopaijak. Phaidi, tei swrapsa, kisisa jora nawi bongni sinimung nalainai. Tini oro phai sopaijak, the most senior leader, chini kwcham ex EM, borom gwnang phaiwi risa tei Phaidi teisa jotono pal khe yapha khoroknani bagwi. Tini oro phai sopaijak YTF ni working president, borom gwnang Pitor Debbarmano bahaino bwskango phaiwi risa tei badge nani bagwi ang koio. Boni pore chini leaders rokno chini badge kwrwi phano sinimung rwna bagwi borokno bo koijao. Chini Takarjala sub zonal chairman borom gwnang Apon Debbarma, bono bo stage phainani bagwi ang koio. Tai Rakesh Debbarma, chini zonal ni joint chairman, borom gwnang Rakesh Debbarma, Ajit Koloi. Sorry, chini bwskango tabuk kok narwknai, chini Bisramganj sub zonal chairman, borom gwnang Suron Debbarma. Puilano kwplai Kaitorni twi dulmani bisingtwi tini kokbiti koklam salainani bagwi tini Bisramganj o Lenglama hatio kaisa kuthumung pandani twiphang. Tai oro manjak phainai jotto Tipra Mothani jotto leader rokno ani paiphlaiya hamjakma. Hakkuphur bai Kaitorni phan ang jottono yapharo, tai oro jotto bachajak jotto leader swnamnai rokno, leader chongnai rokno ani paiphlaiya hamjakma yapharo. Tinini kokmung kokthai, tini puilani kok hwnkhe tini koklam, kokbiti khollainani bagwi bobogra tini o jaga nungmani. O nungmani jagao jotto phainai rokno khunju kwkrwk khe khwnanani bagwi o kokno ang norokni thani koijao. Chini mo naharmung tamo? Chini mo naharmung MDC, MLA chanani bagwi ya. MDC, MLA chongnai hinkhe oro achuk tongnai jotto se borok se chongnai. Tamo hinkhe mo main target Greater Tipraland nanani. panda tini songchajak. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok norok jottono kisisa system twiwi, discipline twiwi achuk laiwi, baireo tongyawi o mata hapai kangkhe teibo ani bwkha teibo kuar khe nokno kok sai mankamo. Chwng tini o jagao kokmung kokthai je khwnai thangmani, abo samungo phwnangnani bagwi jottono porostut tongdi. Obono pogwi thanani kok ya. Chini laibuma, kusung kusung laibuma komorwi thanani nai tongmani. 184 number rajani, 185 number rajani laibuma motamoti hui khibiri rikha. Tabuk 186 number rajani bisingtwi se chini laibuma kwthang wngwi achainai, chini bobograni bisingtwi. Abono nono chwng jottono baksa khalainai, chwngno logi rwnani bagwi chini bobogra tongo tabuk, chini bobogra kwrwiya. Tini bobogra chaya nwngya khalaiwi, kosto khalaiwi, jaga jaga kok pinwi tongo. Aboni bagwi ang koinani muchungo chwng tini kwbangma borok phainai, rang puisa bai jaga phunugwi, bibino phunugwi phainai, hai phano chwng chini bobograno chwng pogwi thanani kok ya. Chini bobogra simi se chwngno mwthangwi mannai, tei kebo kwrwi. Bobogra simi mwthangwi mannai, chwng nukha 70 72 bosoro. Bwswk jora birma nangkha, mungsa phano chwng justice maya, pogwi butharjakbo bichar maya. Tini onatho borok mungsa samung khaya tini o jagao, o Bisramganj o haino guriwi tong tongman se, buo tobo rophiro sokphiro hwnwi case phwnangwi romwi chwngno jail-o danani nai tongo. Abono chwng tai dojjo sojjo khai manliya. Aboni bagwi chwng jottono porostut tongna bwle. Tatalo tatal sanani bagwi jotto porostut tong. Kubuino kwplai khainani bagwi jotto porostut tong. Kubuino kwplai khainani bagwi chwng jottono oro kok kwbangma saibo samung kwbangma comment no mano kok sakha hwnkhe. Comment khainai dong tongo. Hingke ba, a bubagrano hanai, bubagrano siniyano hingke ba, ta khalai maya kuno kwrwi. Chini ha, chini sason sao khainai, chini hai. O bubagra hai, kebo leader to tong, sara India o to tong bubagra hai. Bubagra hai. Phunuk la thangla, bubagra ni nok hai aswk leader o. Pradhan Mantri phan se kwrwi na, ahol to tong, bubagrani hai. Ha? Nwng bubagrano, bubagra hiya nwng sabo? Tini bubagra, bubagrano. Aboni bagwi chwng tai kok kwbangma ang sanani nailiya, o kok samani bisingtwino chwng bwswkango twrwk twrwk choba khainai. Chwngno tatal case rwui arrest khainani bagwi oroi poroi khainairokno chwng tai jaga rwliya. Chwng tai jaga rwliya. Bini bagwi chwng sokto bebosta khainai hai se. Seman tabuk twiya ang hai borokno case rwui nogo thurwi yarigwi tong tongo. Ang tamo khalai khe ba? Ha? 2018 o IPFT BJP phaikha, ani dugan sokuka, ADC nirbachon bo sokuka, tai ano case rwkha. A case bai namai glak hai se. Sindrai kosa tan phano, tai kosa malnai. Aswk kisisa ta wansok di hai se. Kintu wansoknani nangkha chwng. O jaga norok phaimani karon tamo? Main uddesho. Rajani bade tai ke kwrwi. Raja hao tongwi da nwng rajano chayai. Raja rokni hao tongmani kor swrwgra di nwng. Rajano o hao business khaimani. Rajano kor swrwgra di nwng. Kor ya kar nwng rajano hamya sao aja. Nwng sabo. Aboni bagwi thina nangsinai chwng agini hai wansugwi hukono bebakno manthogo hwnwi huk khalai wngliya, huko kwtal manthok mwkhwtwng thaikhe mai bebak mano hwnwi somotolo yakarwi huk khaite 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 bormura athar mola lai thangkha. Tabuk khe phikung nangwi thangkha ayang harwak lai manliya. Aboni bagwi tabuk o somotol jaga je tongmani jagano chwng taiwaisa wansugwi thansa khalai choba khaiwi chini o hano rule khainani bagwi kubuino kwplai khainani bagwi jotto ready tongdi. Aboni bagwi chwngno jesa bai phano belok thung, a belok jakmani yago kebo ta kwlai thung. Phadi takhuk tai bukhukrok je Bubagrano siniyarokno ang koinani muchungo tini, tini hai program o jotto kuna se nane se kwlai tongnairok, chakri no wansok tongnairok, loan no wansok tongnairok, kwbangma tangya twiyai chanani wansok tongnairok, tini Bubagrani thani phaidi. Oboisoi norokno charwnai, nokno charya kharya tongglak. Tini Bubagrano paiwi manani bagwi Bubagra saka India o se swnamjakya ko. Aboni bagwi chwng ready tongdi. Chini Bubagrano sininani bagwi chwng agi sao sat rajani don, sat rajani don ya, mo 182 number ni don chini Bubagra Sri Sri Pradyot Kishore Debbarma, bonono chwng jotto nangmani yapharwi laisinai, chwng tai kebono nailiya. Oswk joratwi saino jottono khulumbai khe hambai. Belaino hambai, chwngno belai nangkukmani kok kwchari tongmani bagwi. Phaidi ang koina buchungo joto si khuk yango yaksi phajing tongnairok, tei stage uklok tongnairokno yang kisa bwskango thangnani bagwi. Jotono yang chwng teibo kok khnanai. Jotono chini bagwi. Tini Tipra Motha bai rwngjak sabani, sabanophang tei oro phai manjakha TTAADC ni borom gwnang Purno Chandra Jamatia tei bini logi phai manjakha tini MDC khoroktham borom gwnang Uma Shankar Debbarma tei borom gwnang Ganesh Debbarma tei borom gwnang Debbarma tei Tipra Mothani senior leaders rok tei TTF ni president tei bini logisong tei district joto Tipra Mothani adong tei ei jaga jara Tipra Mothani hinwi samung tangnai joto ani buksong. Norokno kaisa kok sana naio, norok muitu narwkdi, tini hai ek bochor swkang tini Tipra Motha ADC haphango phaio. Tamoni bagwi phaikha, Bubagra norokno kok rikha, thansa wngdi. O thansa jodi tongo hinkhe chwng salsa Greater Tipraland mannai. Bubagrani first step norok thani proman khlai phunukha, norok thansa tongmani bai ADC haphango twi phunukha. Jodi norok chwng jodi thansa tongwi mano hinkhe 2023 chini chobao chini Greater Tipraland tubunai hinwi bo tasao. Aboni bagwi no norok tei kaisa proman nukha na, thanai March masni 12 tarikh o je Agartala kaisa gathering mass wngmani o jaga norok nukha je Tiprasa rok 6 bochor pore Agartala je kaisa andolon Greater Tipraland ni bagwi khlaikha. Tini sara Bharat borso ni borok no uansuk rikha Bubagra no je Tripura rajyo o aswk jora borok hamjaknai tongo hinwi. Bini bagwi no tang tei buksong tini sara prithimi ni theke bo kaisa jaga khobor mano. Ideas for India ni bagwi koklam panda kaisa kok sana. O jaga ni bisingo no bo tei kaisa khobor mano Britain ni parliament amtwi hai kok sana bagwi obono chini thansa. Obono chwng sahos ma barinai, chini jodi thansa tongo hinkhe Bubagra kok sanani tei sahos mano. Tini thansa hinkhe no tini Greater Tipraland no bwskango twi manani hinwi chwng asa khlaio. Tini ang norokno kokno sana naio. Norok tini jani matha phainai, khoroksa khoroksa itihas khlainani hinwi phai tongo. Chwng itihas wngnai. Karon salsa chwng bo dino, bo dino ei Greater Tipraland ni chobai Bisramganj teisa ditiyo bar ma khlaino. Chwng abono tei kebo kok uansugwi malaiya. Aboni bagwi takhuk chwng imang nuklaio. O imangno chwng besi din bathakya, chwng imangno mukthang khlainai. Obono chini last 23 ni, 23 ni jorao no chini mukthang phainai. Greater Tipraland manwino Bubagra chwngno yakarwi rinai hinwi tei chwngno kok samani aboni bagwino norokno ang e jaga theke teisa koyo. Bubagrani kok khnaya se kebo ta thani ani kisa kok samani bisingo ani kokno pairi rikha. Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, hambai. Hello. Belaino hambai, tini borom gwnang mwchang Arjun Debbarmano. Phaidi, chini oro phaisok paijak, chini narwai motom, chini borom gwnang Honorable CEM, TTAADC borom gwnang mwchang Purno Chandra Jamatia sir no bwskango phaiwi risa tei badge rwui borom nani bagwi ang koio. Chini volunteer songo baino. Hari jotono pal khe yabo khornai sir ni bagwi. Boni logi o bai ang koinani bwswngo sinoro phai manjak phaijak TTAADC hapangni agini ex EM borom gwnang mwchang Romoni no bahaino stage o phaiwi risa tei badge rwui borom no bai ang koio. Jotono pal khe yabo khordi please. Tai waisa yapha khorop de haini hai. Tai waisa. Belai no hambai. Chini oro haino tai waisa narwai phai sokpaijak. Chini Bharat Agartala ni Tipra Mothani President, borom gwnang, mwchang Athakmani Jamatia no bahaino stage o phaiwi risa tei badge rwui borom no bai ang koio. Aboni logi tongo chini Gulagati ni Block President, borom gwnang mwchang Pradesh Debbarma bahaino bono sinimung rwui dangsa o phaiwi risa tei badge rwnani bagwi ang borom no bai ang koio. Chini volunteers rokno ang koigani musugo, tabuk bo baira jara guri tongnai, chini bubagra odek lama sokpai tongbaikha, boni bagwi kebo lama o bir khaiyaui playground bisingo hapkha khe belai kheno hamnai, chini bubagra lama odego sokpai tongbaikha. Belai no hambai. Ang koinai chini volunteers rokno bahaino. Chini o field o volunteers tongnai rok, tei barja manjai rok. Ani yagra phaising kwbangma yango naijak norok kisa yango naiphaidi. Borokno bo bwskango twlangna bagwi. Phaidi, chwng chini teibo pandano phologwi thanai, tabuk jora rwjaknai. Chini Tipra Mothani State Secretary, borom gwnang mwchang Biswajit bai bono bini kok kwcharna bagwi koio. Sari dibor kaham. Kaham EM borom gwnang Purno Chandra Jamatia bono paiphlaiya hambai yapharo. Tai chini tabukni ADC hapangni MDC khoroknwi borom gwnang Uma Shankar tei borom gwnang Ganesh Debbarma bono paiphlaiya hambai yapharo. Tei joto phai manjak phainai o chini tei khoroksa tongo chini MDC borom gwnang Bidyut Debbarma bono bo paiphlaiya hambai yapharo. Tai joto ex EM, ex MDC, tei joto senior leader, TWF ni president jwk, tei YTF ni joto central adong, TWF ni central adong, tei joto phai manjaknai rokno ani chobani chibai yapharo. Taibo hambai ma yapharo, tini chini oro, chini media fraternities rokno bo ani paiphlaiya hambai yapharo, borok kosto khaiwi satung kwbra phamo phano. Tini chwng bai baksa borok oro chwngno focusing khainani bagwi borok phai tongmani bagwi bono paiphlaiya hambai yapharo. Tini norok jotono saimano, chini bubagrani kaisano kokthai tongo, Greater Tipraland, one last fight, jitega to jitega, harega to harega, obono tini chini bubagrani bani ebong bubagra tini obono kok sai tongo. Norok ready de tong? One last fight. Chwng fight khainai tabono, o jorao no, mo paithak choba wngnai, mo paithak Tiprasani choba wngnai, Greater Tipraland chwng tubui phainai, obo norok dido mane. Hwnkhe tini chwng jotono tini oro panda paithakni puilani simi paithak jora norok tini chwng bai baksa tongnai hinwi chwng khao poito khainai. Khajang takhuk tei bukhuk song, tini chwng mo hai mass gathering chwng tal bai khai khai ma tong. Mo khe proman rio Tiprasarok tini thansa joto jagano wngkha, obono tini proman rio khajang takhuk tei bukhuk song. Mo hai Chorilam jagao, mo hai district level kwbangma jagao no tini Greater Tipraland ni chobano kok pirwi Tiprasa joto thansa tini proman rwi tong khajang takhuk tei bukhuk song. Khajang takhuk tei bukhuk song, chini o tini 10 tarik thangnai norok jotono saimano 2021 o chini ADC hapang gono counting khaiwi tini hai dinono chini sorkar gothon wngkha hinwi announce wngmani din. Tini chwng jotono khatung khaja khaiwi baksa borok budi abono pogwi phang thang mano. Hai phano tini mo painani kok ya, Tipra hao Tiprasarokni revolutionary, o hao biplop chengkha, obo si kok kotor, o hao 186 number raja Sri Pradyot Kishore Manikya Bahadur, o hao kwthang tongkho hinwi Delhi sorkar rok ma saka. Obo hai tini hai dinono. Chwng saimano, chini o one last fight. Norok jotono saimano 2023 o chini Bidhan Sabha election wngnai, 2023 o chwng proman khainai Tipra Motha chini bubagra o hawa tabuk kwthang tongkho, Tiprasarok tabuk kwthang tongkho. Chwng 2023 BJP ses khe chwng marinai. 2023 BJP ses. O jora o tini baksa baksa khe Greater Unity, chwng kha Greater Tipraland sano, baksa borok khe tabuk Greater Unity, Tipraland bo nangya, Greater Tipraland bo nangya, Greater Unity nangkho. Sabo bai Greater Unity? Sabo bai Greater Unity nwng? Nono je borok 70 72 bosor romwi tini o hani Tiprasarokno tola khiklaiwi o hani Tiprasarokni odhikar horon khai tongnai rok bai tini Greater Unity thangnai. Norok nukha thangnai 20 tarikh o Greater Unity hinwi chini dophani bisingo kaisa ulta pulta khainani bagwi sei BJP rok bai, sei Bangladeshi sorkar, sei Bangladeshi go back hwnjaknai borok rok bai se beo tini kwthaui tini Greater Unity ni kok sai tongo. Chini borokno oroi poroi khainani bagwi tini amo hai borok rok kwbangma rang puisani prolobon phunukjagwi, rang puisa phunukjagwi, dophano phanani bagwi ready wngwi tongo. Amoni bagwi chwng jotono tini Tiprasa ready ma tongnai, Tiprasarokni thinang chwng ma mwthangrinai, chwng ma swnamnai chini thinang, chini bobishyotno chwng ma swnamnai. Chini bobishyot chwng ma swnamnai. Hai khe chwngno bui khe swnamwi di phaiya. Amoni bagwi norok jotono sio, chini bubagra tini amchai amchai, jaga jaga thangwi kaisano kok sai tongo, o one last fight, jitega to jitega, harega to harega. Phiyaba tai kirijana kwrwi kok kwrwi kha. Chwng tai hari liya. O Tiprasarok tai hari liya. Tabo chwng jesa jiti sinai. Chwng jesa kabono jitinai. 2023 o chwng 20 ta seat o bachaya. Norok saka chini bubagra 35 ta seat o. O Tipra Motha joto jaga ono candidate rinai. এখন খেলা হবে, এখনই আসল খেলা হবে। 2023 প্রমাণ হবে খেলা কোনটাকে বলে। আমরা প্রমাণ করে দিব। এই চরিলাম সিট তিপ্রা মথা লড়বো, এই তিপ্রা মথাই জিতবো চরিলাম সিটে। আজকে আমরা বলে দিচ্ছি, এই জনসমাবেশ বলছি আজকে, এই তিপ্রা মথার থানসা আজকে বলছি, আজকে চরিলামে আমরা জনপ্লাবন করে দেখিয়েছি, আমরা করেছি। আজকে এটাই প্রমাণ হবে, 2023-এ গিয়ে এটা প্রতিফলন আমরা পাবেই পাবে। Tini bubagra bar bar sao, National Party rok, BJP rok, Tipra Mothano tangsa, chikon party pho chikon party. Tipra Motha rok, o ancholik party rok khe chikon party. Ang sana muchungo tabuk, ei rajya sorkar achugwi tongnairokno sana muchungo. Tipra Motha jodi chikon party ni tongkha hwnkhe, tangwi borok ADC village committee election khailaiya sala, 1.5 bosor purti wngna nai tongkha, 1 bosor cross wngwi tongkha, tabuk ADC village committee election khailaiya. Borokni khomota tongkhe ADC village committee khai phunukthung, tarpor se chwng gosinai, chwng chikon party, kunu dino borok khairakya. Tamni bagwi borok khairakya hwnkhe kaisa phano borok jitiya, tini sai manwi tongo borok. Kunu ADC village committee o borok jitiya. Amoni bagwino election khairakya. Election khaikheno block BAC chairman sekjaknai, chairman sekjaknai, tai block o samung khaima rok, o BJP rokni borok, tai ma tanglak borok kirijago. Tabuk khe tamo block o thang thang laiwi, chupa chupi khaiwi, o lama construction khainani contractor nalaio, fishery ni benefit bising bising habwi segwi nalaijao, election wngkha khe tai maliya, borok sai manwi tongo. Amoni bagwi borok election khairakya. Omono tini proman. Yang khai tam sai tong? Corona, corona ni bagwi election khairakya. 2023 o sara Tripura o gothon khaimaya tini proman kok sao. 10 minute paino tongkha. Ulo khe ang chajak yangnai borok teibo. Hambai jotono no. Tipra Motha Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, tai Tiprasa dopha ayuk lokthung ani kok sam. Borom gwnang mwchang Biswajit Koloino bini belai nangkukmani kok sai khna rwmani bagwi chini Bubagra tei 40 minutes ni pore sopainai tei 40 minute aboni bagwi phaidi chwng twrwk twrwk ang koinai joto speaker chwng kok salai chwng pailainai. Ang tabuk koinai chini bwskango Central Observer mwchang Manav Debbarma no ni kok kwcharna bagwi. Jotono no hambai. Tini mass gathering. Sepahijala di. Hai hati Bisramganj last fight ni oba khai phainai rokno tini o pandani achang chini Takarjala political district ni president bono gwnang Amrit Debbarma ero phai manjakha. Tini chwng o jagao tamo o amchaini borok bishes khai omo no chwng phungnwi simi gotona gotikha. Ani borok phiyaba sakki tongo, o borok jotono thangwi sai manjak. Tini hai dino ADC habang phaimani din, o tini sal, tini belai lucky, Sepahijala district Bisramganj o chwng tini program ma khaima bagwi. Oro sana muchungo, tini bororok ereng pereng wngma jorao thansa wngya jorao chini Bubagra tini soyong nokhorwi ma phaikha. Tini Tiprasano chapna bagwi ektano khorang chini Greater Tipraland chini permanent solution. Tini oro khaima bagwi chwngno tini o choba chwngno phan rwkha, thansa wngwi chwngno phan rwkha. O phan chwng samung thepna nangnai. O phan samung thepnai chwng 2023. 2023 sanai, 2023 je Tiprasani hamya khainai rok ses hai se. O uansukgo bwkhao tangwi chwng tini ma thalainai. Tini jotono sana muchungo, kwbangma thansano, chini Bubagra thansa khaimani, chini Greater Tipraland chini sangbidhanik odhikar mana bagwi je choba khaimani, o chobano tini bangwi swbainani chesta khai tongo. Thajang sa kwplai choba chini thio tongo. Phadi, chwng tei waisa choba khaiwi, defeat khaiwi, choba khaiwi chwng kwplai wngnani hwnwi phaidi hwnwi kobong nugwi. Oro phai manjaknai jotono no o satung jora o koso hambai yapharwi kisa samani. Bai kha hambai, thansa thung, bolai ayuk thung, waithai belai thung, tai Bubagra ayuk thung, hambai. Belai no hambai, tini borom gwnang Central Observer, Kwchang Manav Debbarmano. Ang koina haino koina muchung phiro, chini joto kha gwnang takhuk tei bukhuk chwngno, jara jara bairo tongnai rok jotono yang bising hapnani bagwi, chini Bubagra phainani kasui no tongkha, chwng omo kheno chini panda twrwk twrwk chwng phologwi thanglainai. Tabuk chini bwskango haino hai kok narwknani bagwi ang koinai chini Tipra Mothani State Secretary borom gwnang Mwchang Khatung Debbarmano bini kok kwcharna bagwi. Tini Sipaijala district Tipra Motha bai lualijak. Narwkmani bisingo ADC hapangni GM borom gwnang Purna Chandra Jamatia, tai chini Sipaijala district ni MDC, tai MDC borom gwnang ex MDC, chini borom gwnang MDC ni gari bokhokjago, omo khaijago, onek kisu khaijak, onek kisu gotona wngkha, Sipaijala. Chwng pogwi thangmaya. Itihas kwrwi kuno party ni abo omo wngwi maya. Party ni itihas tongo. Tamo baksa baksa chajakya. Itihas ni background kok sana thangkha hwnkhe tamo biyang biyang kok sa, thansa ni kok simi sadi phu. Thansa bahai khe wngkha, tamo wngkha, background tuma sanai ble. Bharat swadhinota mamani tamo khe mankha abono ma sana, abono saka bakhe chajakya, ta sajidi phu abo, thansa simi sajidi phu, abo mangsa sao. Itihas kwrwi kunu dino kunu party ni abo bini background ma sao. Khabo netritwo rwkha oro, bahai khe oro phaikhe ba abo, nini 5 tarik February ni vote ko party ghosna wngo. Yang 5 tarik February Jogaibari o chini o Sipaijala district ni puila chini lukuthum panda jonosabha khaio. A dini salono bubagra khunang jagai mokol muktwi khiklaio. Ei 5 tarik February, 5 tarik March o Jogaibari o. Aboni por simi nomination choli tongkha. 12 tarik April, 12 tarik March jora hwnkhe tamo nomination man last din. Bwswk kosto manlaikha, tamo wnglaikha, sai lab kwrwi. Jai hok, tamo thansa o phaibaikha, chwng thansa o sokphaibaikha, chwng jotono bubagra ni wngwi phaibaikha, belai khe hambai, chwng bubagra ni langmano onusoron khaino chwng ma cholilainai. Chini Sipaijala district ni bororok, belai jatino hamjaknai bororok, bubagrano hamjaknai, bubagrani kok khnanai, chwng hai hisabe chwng bubagrani lamano follow khai tlangwi chwng tini jotono swmai tanglaijak. Tini bubagrani lamano follow khai tlangnani bagwi, bono phan rwnani bagwi chwng tini jotono oro Sipaijala district ni warriors rok chwng kuthumlaijak, chwng bwkha thwijaknai kokya. Chini tabuk tei jasai phaio. Kaham, twi dulma kaham hwnkhe. Naikolnai maya gwnang, twi dulma kaham hwnkhe jotono kha berai phainai. Bwkha berai rok phola bokhorok bom phainai. Mono wngkha Tipra Motha. Tiprasarokni bisingo bokhorok boma jaga tabuk bo jaga bubagra kaisa buphang kaisa, a buphang tolok phaijaknai bego abono wngkha Tipra Motha. Oro bakha sao nong bachiba tabuk rwchapnai bo phaio, mwsanai bo phaio, ha, khela thwngnai bo phaio. Phainai bile Tiprasa hwnkhe bo khela thwngnai kwrwng bo phaisinai, rwchapmung kwrwng bo phaisinai, mwsamung kwrwng bo phaisinai, joto phainai oro. Tamni hwnkhe bubagrani party omo. Mwthangnani kaisa platform, jomo chini borokni thangnani kaisa platform party. Omo kuno ang party hinwi chongya. Chini borokni relation ni platform thangnani bagwi, mukti ni bagwi platform gano chini o Tipra Motha bubagrani omo kho. Bubagra wngkha nana ya rwna se phaio. Bubagra wngkha rwna se muchungma narago. Chwng bobono oro Sipaijala district ni borok chwng nam mwkhlaio, age bo chwng bumung khai, chwng bumung khaini thangnai. Tagal sinaro Sipaijala district o tinta chini political district o ST reserve seat hwnkhe tinta seat tongo. Bo hwnkhe Charilam, Golaghati, Takarjala, tai general area tongo. Bebak jagani chini borokni factor tongo. Tai kubun bosongni borok bo tabuk Tipra Motha o join khai tongo. Borok bo haino chajagwi bubagrani ideology ni chajagwi khlaiyakwi 2023 ni bagwi, khobor khainani bagwi, fight khainani bagwi, oro je obodatto sorkar no mechenani bagwi borok bo haino tabuk swmai tanglai, agogo chini Thuruk bosongni borok rok bo phaijak, tai kubun bosongni borok rok bo phaijak. Narwgwi manya. Boni bagwi chwng jotono kha nanglaiwi silaiyakwi, oro kebo tabuk tini oro pun mangnani, tok manani, chakri manani hinwi phaimani abo. Chwng kaisa mukti nangkha, permanent kaisa constitutional solution nangkha. Mo solution bahai khe mannai, bubagrani netritwo no chwng mansinai hinwi. Jotono khatung khajaga tini phailai jao. Tai ang bisi kok kolok saliya, aswk kok saino jotono ani khani hamjakma, tai chibai yaphre ani kok sama pairikha, jotono hambai, Bubagra ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, khulumbaikha. Belaino hambai, chini state secretary borom gwnang Mwchang Khatung Debbarmano, bini nangkukmani kok samani bagwi. Phaidi chini bwskango haino hai, narwai sokpaijak, chini Tipra Mothani President, borom gwnang Sir BK Rangkholno dangsao phaiwi bini sinimung tei bono risa tei badge bai borom khaina bagwi ang koio. Haino hai bini logi tongo chini TTAADC haphangni Honorable MDC borom gwnang Sir Robindro no bo haino bwskango phaiwi risa tei badge bai borom na bagwi ang koio. Phaidi chwng jotono pal khe yaba khoroknai. Ang haino hai koina muchung phiro chini takhuk songno. Ani yaksi tai ani yagra tongnai rok chini mat khali se ayang bwskango. Ayang thang ang khe belai no chanai. Bubagra tai swrapsani bisingo sokpainai. Bo phaisai swkang phaidi. Chwng jotono kaham khe jani jani jagao chwng thanglaino. Jotono pal khe yapha khordi. Come on. Ang chini volunteers rokno koinai, joto youth rok kisa naigredi, tei discipline maintain khai jotono kisa ang thangnani wngthung. Kebo yang tongya boi, jotono ang thangnani. Phaidi hwnkhe chwng chini tei chini pandano phologwi thanglainai. Chini bwskango tabuk norok jotono chwla mang nukkhana. Tabuk chwng bwrwi ni wngwi khnalaiyano. Women empowerment, bwrwini khorang, chini bubagra bwrwino sonman rwmani. Chini bwskango phai tongo tabuk, ang koboknai TWF ni, state ni, central ni president, borom gwnangjwk Sindhu Kanya Jamatia no bini kok kwcharnani bagwi. Hari jotono pal khe yapha khorok de tei waisa. Mobile da? Hambai. Tini Bishramganj Higher Secondary School matho. Tini oro tini sabhapati borom gwnang Amrit Debbarma bono chobani chibai hambai yapharo. Manjak phaikha tini Tipra Mothani President borom gwnang Sir BK Rangkholno ani khulumung yapharo. Manjak phaikha borom gwnang Purno Chandra Jamatia, bonobo ani chobani chibai hambai yapharo. Manjak phaikha khoroktham MDC, Phayung Kususong Ganesh Debbarma, Bidyut Debbarma, tai Uma Shankar Debbarma, borokno bo ani chobani chibai hambai yapharo. Manjak phaikha chini TWF ni Vice Chairman, Chairperson jwk, chini kaki Pabitra Bhakti Jamatia, tai ani TWF ni oro netribrindo, jotono no ani chobani chibai hambai yapharo. Manjak phaikha chini senior leader rok, chini borom gwnang Da Ogor, borom gwnang Da Ranjit, borokno bo ani khulumung yapharo. Manjak phaikha chini Agartala district ni president, borom gwnang Da Romesh, bono bo khulumung yapharo. Manjak phaikha working president, borom gwnang Da Sanjeev, tai Da Dinesh, borom gwnang senior leader, borokno ani chobani chibai hambai yapharo.